Tere hommikust kõigile ja suur tänu, et te olete tulnud. Ja suur tänu konverentsi korraldajatele, Irinale ja Karinile, suurepärase töö eest. Suur tänu meie õpilastele, kes aitavad tehniliselt teostada, samuti Anti, Madis, Kööki. Ja suur tänu eilsete ettekannete eest. Et oli tõesti väga inspireeriv päev. Ja ma loeksin alustuseks meie konverentsi peateema inspiratsiooni allikaks oleva kirjakoha. Aga kui nad teed käisid, astus Jeesus sisse ühte külla. Keegi naine, Marta nimi, võttis ta vastu. Ja sel naisel oli õde, keda hüüti Maarjaks. Maarja istus maha issanda jalgade juurde ja kuulas tema kõnet. Marta aga oli ametis mitmesuguste toimetustega. Ja ta tuli Jeesuse juurde ning ütles, issand, kas sa ei hooli sellest, et mu õde jättis mu üksinda toimetama? Ütle talle nüüd, et ta tuleks mulle appi. Aga issand vastas talle, Marta, Marta, sa muretsed ja vaevad ennast paljude asjadega, aga tarvis on vaid üht. Maarja on ju valinud hea osa, mida ei võeta temalt ära. Ja selline dilemma Marta ja Maarja osade valimise vahel on tegelikult meie kooli inimeste igapäeva reaalsus. Igasugune pedagoogika ju baseerub mingisugusel antropoloogial, inimese käsitusel. Kes on inimene, miks ta on, kuhu ja eeskätt kuidas on ta teel, mis temast saab ja millest see sõltub, mis temast saab. Meie oleme need vastused läbi mõelnud. Ja seetõttu võime öelda, et meie valik on kaemuspedagoogika. See tähendab selline viis luua keskkonda hariduseks, kus me loome tingimusi eeskätt selle kaudu, mis toimub meie sees, meie südametes. Me ütleme, et see on tervikliku pedagoogika kants, see tähendab, et tervikuks tegelikult ei loo siin seda keskkonda sugugi mitte nüüd uus maja või kaunis looduskeskkond või ka, noh, ütleme, õpetajad, kes on siin kogu oma olemusega, mitte ainult professionaalse kutsumuse kaudu. Vaid tervikuks teeb inimest, isiksust see, mis ühendab tema tahte, mõistuse, tunded, kõik, mis meis muidu on nii harali ja nii kuidagi kaootiliselt väljapoole suunatud, mis kogub inimese kokku sisse poole ja see on palve. Me kõik ju kujutame ette, et palve see tähendab just nimelt keskendumist, vaikust, aga siin on hommikust õhtuni ju selline inimhingede torm, tohutud dünaamikad. Meil on väga palju väljakutseid, ülesandeid ja kui me kaotame silmist sadama, ja tegelikult ka sellise ankru, siis kõik muutub tühjaks tööks ja vaeva nägemiseks.
nüüd selle kaemuspedagoogikaga ehk südamega ja koostöös Jumalaga süneergias viljeleva pedagoogika sellistele alustele oli meil pühendatud, on meil pühendatud siin sees päris mitmeid selliseid seminare ja ma leidsin meie õpetajate Drive'ist tegelikult täiesti juhuslikult konspekti õpetajate mõned üleskirjutused aastast 2017, kus meil käis külas Petseri kloostrist iguumen Risanf. Ja ma loen ette, pühendades need eeskätt neile meie kallitele kolleegidele, kes on liitunud kooliga pärast seda. Aga muidugi meie kõigi jaoks, nagu öeldakse Essexi kloostris, kordamine on seiklus. Õpetajate ülesanne on luua vaimse heaolu keskkond, mis toetab isiksuse igakülgset ja terviklikku arengut. Terviklik tähendab ihu, hinge ja vaimu arvestamist. Vaimse heaolu keskkonda luuakse sisemise tööga, enda mõtete ja tunnete vallas ja laste täieliku mõistmise kaudu. Kaemuslik pedagoogika tähendab mõistmise pedagoogikat. Mõistmise, tunnetamise, nägemise, teiste vastuvõttu pedagoogikat. Täieliku, sügava, sisemise ja sisulise mõistmise pedagoogikat. Kaemus on puhta palve vili. Emotsionaalsete ja visuaalsete kujudeta palves toimub inimese ja Jumala teine teise mõistmine. Mida rohkem mõistab õpetaja Jumalat, seda rohkem mõistab taga last. Vähenevad vead ja eksimused ning täiskasvanute kahjustused lapse suhtes. Lapsepõlve puhtus ja rikkumatus on lapsele kaasa sündinud annid, kui täiskasvanu peab need küpsedes saavutama meeleparanduse teel. Küpse inimese sisemise vägitöö tulemusena saavutatud lapsepõlve uus puhtus ja rikkumatus teevad võimalikuks kaemuslikkuse. Ainult puhtad südamelt saavad näha Jumalat ja mõista ligimest. Kaemuslik pedagoogika ei ole pelk teadmiste, oskuste ja vilumuste edasi andmine, vaid see on protsess, milles toimub vastastikune rikastumine, mille tulemusena muutub ka õpetaja. Muutub sisemiselt, kujuneb ümber, teiseneb kvalitatiivselt paremaks iseendaks, kirgastub. Puud tunned viljast, hoidu hävitavast enesesüüdistusest, sest selle vili on masendus. Eksimuste korral otsi eneses patukahetsust, mis sünnitab palve, mille viljaks on lootus. Ja nüüd siia vahele sobiks väga hästi meie armsa sõbra ja kolleegi Irina eilne loeng. Need kuidagi omavahel kõlavad nii hästi kokku, et kui me võtame nüüd siit mõne aasta taguse sellise nii-öelda sisendi meie õpetajatele ja siis sellise mõistmise viisi, millest eile rääkis Irina ja mis on kindlasti ka järel vaadatav mõne aja pärast, siis vaatame praegu
nii-öelda väljundit. Ma palusin, nagu juba on tavaks saanud mõnedel kolleegidel, lasta õpilastel lihtsalt tunnis kirjutada umbes 20 minuti jooksul lihtsalt vabalt vastust küsimusele, mida näeb õpetaja, kui ta vaatab südamega. Ja ma tooksin siia nüüd peegeldused, ehk meie õpilaste vabad vastused umbes 6., 7., 9. ja 10. klassist. Nii lihtsalt sattus. Ja ma ei tea, mille järgi õpetajad valisid, et ma tulin teisipäeva õhtul reisilt ja kolmapäeva hommikul leidsin laua peal oli siis selliseid sedelikesi. Kirjaviis on täiesti muutmata. 9. klass. Kui õpetaja südamega vaatab, näeb ta palju olemise ilu täis hingi, kelle kasvamises on tal suur vastutus. Tema südames peab olema tahtmine edasi anda oma elu ja hinge soojust. Õpetaja näeb kaugemale kui ainult tänasesse ja just sellest peaks ta õpetamisel lähtuma. Kui ta südamega vaatab, näeb ta iga inimese sees valgust, soojust ja armastust. Südamega vaatlemist ei saa näidelda. Õpilane saab aru, kas teda vaadatakse ainult silmade või ka südamega. Päris õpetaja, ja siin on õpetaja kirjutatud suure tähega, süda tuksub õpilase kasvamisel kaasa ja toetab seda igati. Kui õpilasel on sellised õpetajad, on see nagu perekond, kus on hea suuremaks ja targemaks kasvada. Tänapäeva õpetajal on mitu rolli. Õpetaja, korrapidaja, tülilahendaja, kuulaja, mentor. Nende kõigi rollide keskmes on inimene, kes nagu iga üks meist proovib toime tulla tohutu kiire elutempo ja lõppematu ühiskondliku survega. Raske on ette kujutada selles olukorras inimest, kes on oma südamest pime. Otse kui kummitus, kes liigub nähtamatult läbi elu ilma jälgi maha jätmata. Südamega nägev õpetaja on selge, konkreetne ja eeskujulik, kes jätab igasse klassi oma kindla märgise. Õpetaja südamega vaadates näeb väga vahvaid noori inimesi. Ta näeb elurõõmu täis lapsi ja noori, kes on väga tublid isegi, kui seda välja ei paista. Ta ei näe lihtsalt õpilasi, vaid oma rõõmude ja muredega persoone. Iga ühes on oma vead ja head ja südamega vaadates on näha mitte ainult vead. Õpetaja näeb peegeldust iseendast. Inimestel ei ole vististi mõtet loota näha teistes miskit, mida eneses napib. Ma usun, et valdav osa õpilasi koonduvad püüdesse olla paremad ja või piisavalt head. Piisavalt head, kelle või mille jaoks. See kõik on üks võidujooks. Mitte nii väga endaga, vaid ühiskondlike normidega. Midagi mitte osates või mitte olles ollakse kärmed inimesi mingisugusteks sildistama. Sildistamine on kujunenud viisiks meid defineerida. Olen halb või hea õpilane, laulan, tantsin, luuletan, käin siin või seal koolis. Aga mis jääb alles või võtta ära need suled? Inimene ise, kõige algelisemas mõttes, oma tunnete tuju kõikide õpitud olemisviisidega.
Mina usun, et õpetaja näeb ennast, kui õige hoolikalt vaatab. Me kõik oleme teineteisele rohkem sarnased, kui arvata ja vaadata oskame. Ma loodan, et enne millegi taunimist mõtlevad ja püüavad nad mõista õppuri sisemisi motiive. Õpetaja võiks sel juhul märgata klassi õhkkonda ja õpilaste emotsioone. Nii näeks õpetaja, kas laps on kurb, väsinud või väga rõõmus. Õpetaja näeks ka, kui õpilane kardab või muretseb ja oskaks teda rahustada. Õpetaja võiks igapäeva elust rohkem õppida, teha vigu ja end siis parandada. Õppida tundma teisi ja teadma, et olulisim on tunda ise ennast. Kuues klass. Vahepeal oli ka natuke kümnendad. Näeb õpilasi, kes on üksteisest erinevad. Mõned vajavad kiiret tempot, mõned aeglast, mõned on vaiksed, teised lärmakad. Mõne jaoks on õppimine oluline, mõni leiab, et on muudki teha. Õpetaja, kes vaatab südamega kannatlikult, näeb, kuidas kõige lärmakamast ja ebaviisakamast õpilasestki kasvab tasapisi, nagu võrse mullas, mis alles otsib suunda, mille suunas kasvada, viisakas inimene. Ma arvan, et õpetaja näeb head inimestes, kui ta vaatab südamega. Ma arvan, et kui sa vaatad südamega, näed sa palju rohkem kui keegi, kes ei vaata südamega. Kui õpetaja vaatab südamega, siis ta ei ole ainult õpetaja, ta on sõber. Kui õpetaja vaatab südamega, siis ei õpeta ta klassi ees niisama. Ta õpib erinevaid õpilasi tundma ning üritab mõista, milline on parim viis ja nüüd on suurte tähtedega kõiki õpilasi rahulikuna ja tegevuses hoida ilma, et keegi haavata saaks või solvuks. Kui õpetaja vaatab südamega, siis ta ei pahanda palju, vaid on sõbralik, sest paljusid õpilasi haavab kõva hääl. Õpetaja on olla raske, aga ma olen rõõmus, et noored lapsed saavad targemaks. Tore on, et saan anda edasi oma teadmisi. Õpetajana ma mäletan, kui ma olen alles laps olnud ja ma loodan, et noortel õpilastel tuleb ka hea tulevik. Õpetaja näeb südames, kuidas iga õpilane pingutab ja proovib nii hästi ja hoolikalt teha kui võimalik. See teeb siis südame soojaks. Armastus ja süda tähendavad mulle sama asja. Aasa peal on mõned suured päevalilled ja ümber ringi muru. Päevalilled on nagu õpetajad ja lapsed nagu muru. Lapsi on palju, aga häid õpetajaid tõelise südamega pole nii palju. Peame hoidma päevalilli. Oleneb, kui see on õpetaja n, siis ma ei tea, mida ta näeb. Aga kui see on õpetaja m, siis näeb, et mu südames kasvab leek tema vastu ja ta kütab seda suuremaks enda sõnadega. Südamega vaatamine tähendab lähenemist, mis soodustab empaatiat, hoolivust ja teisi selliseid iseloomu omadusi. See on suhtlemisel ja teiste märkamisel põhinev ühepoolne mõtlemine ja nägemine. Tavaliselt põhineb me õpetaja oma enda väärtushinnangutel ning tema enese suutlikkusel eristada head kurjast, ausust valedest,
mis tähendab, et see on erinev erinevate õpetajate puhul. Iga õpetaja hinnang muudab ja vormib õpilast, hoolimata sellest, kas õpetaja ütleb oma mõeldu talle näkku või räägib temast tema vanematele või teistele õpetajatele. Kuna õpilane saab tänu intuitsioonile aru, milline on õpetaja aru saam temast või suhtumine temasse. Kõik, mida õpetaja näeb, kui ta vaatab südamega, on tema enda väärtushinnangud, mis peegelduvad talle tagasi lapse näol. Mõni õpetaja paneb laiskuse võrduma rumalusega, mõni paneb hoolikuse võrduma suutlikkuse puudumisega. Sellel on mitmeid variatsioone. Õpetaja näeb seda, mida ta näha tahab, kui ta vaatab südamega. Õpetaja hakkab tunnetama õpilaste individuaalsust ja omapära, näeb inimest rohkemana kui lihtsalt õpilane pingis. Kui õpetaja näeb südamega ja tunnetab klassi sügavamalt, siis kohe kindlasti tajub ja märkab ta õpilaste vahelisi suhteid. Olgu need julgustavad või ette heitvad. Kui õpetaja näeb südamega, siis mõistab ta, millist lähenemist on igal õpilasel vaja. Mõni vajab rohkem tuge, mõni karmimat kätt, aga mis peamine, hoolib ja armastab iga õpilast. Õpetaja, kes näeb südamega, mõistab õpetamise sügavamat väärtust ning mõju õpilasele. Südamega on võimalik näha ainult siis, kui õpetaja töö toidab õpetaja enda hinge. Kui õpetaja vaatab südamega, siis ta paneb ennast õpilase kingadesse. Ta näeb õpilaste raskusi ja valusid. Ta näeb, mida tunnevad õpilased. Ta saab aru, et kui tema oleks õpilaste asemel ja neil oleks selline õpetaja nagu tema, siis ma olen selles kindel, et ta muudaks midagi ise enda ehk õpetaja juures. Kas või midagi väikest, aga ta siiski muudaks midagigi. Õpetaja näeb, mis tegelikult õpilastele raskust pakub, kui ta vaatab südamega. Õpetajale meenuvad ka omad ajad, kui tema oli õpilane ja siis tal tulevad omad õpiraskused ja kooli asjad meelde. Kõigil on kindlasti raskusi elus ette tulnud. Ja siis ta pruugib selle kaudu õpilastest aru saada. Kui õpetaja vaatab südamega, siis ta mõistab kõike paremini. Ta näeb hinge, kes otsib ja arvab, et ta teab, kuhu ta tee viib. Aitab nõrgemaid ja tugevamaid, et need ikka tugevana püsiks. Kui õpetaja vaatab südamega, siis näeb ta õpilases palju enamat. Ta näeb palju isiksusi ja on palju suurem tõenäosus, et ta on ise mõistetav, sest ta on lasknud mängu tulla empaatial. Tihti on aru saada juba ainult õpetaja pilgust, kas teda päriselt huvitab. See mõjutab ka omakorda seda, kui palju mina õpilasena meie vahelisse kontakti panustan ja kas mina hiljem näen asju silmade või südamega. Südamega vaatav õpetaja näeb õpilaste päris mõtteid, tunneb ära õpilaste päris tunded, näeb päris iseloomu, tunneb ära mured ja saab õpilastest aru. Südamega vaadates unustab õpetaja kõik hetkelised mured, probleemid ja olukorrad. Vaadates õpilasi on näha nende võimekust, nõrkusi ning iseloomu ja kuidas need omadused omavahel mõjutavad õpilaste elu koolis. Tekib arusaam õpilaste vajadustest ja lõpuks ka mõistmine, kuidas õpilasi neile parimal viisil harida. Ta näeb potentsiaali, rikkust igas arengu eas olevas isiksuses.
Ma arvan, et iga õpetaja peabki südamega vaatama. Ilma ju lihtsalt ei saa. Kui õpetaja vaatab südamega, näeb ta õpilase sisse. Õpetaja ei peaks mitte ainult vaatama südamega, vaid ka kuulama. Kui õpetaja ei vaataks südamega, siis ta ei näe seda, mis lapses tegelikult on. Igas õpilases on sees lapsikus ja kõik õpilased on mõnes mõttes abitud. Nad vajavad, et õpetaja vaataks ja mõistaks. Südamega vaadates näeb õpetaja lapse abitust ja oskab teda toetada ja aidata. Südamega saavad vaadata ka õpilased. Kui seda teha, näeb õpilane seda, et ka iga õpetaja elab ju esimest korda ning ka õpetaja võib olla abitu. Õnneks pole ma ise kohanud õpetajat, kes ei vaataks südamega. Seega proovin ka ise alati ise õpetajat südamega vastu vaadata. Kui õpetaja ei vaataks südamega, siis ta ei mõistaks laste vajadust olla laps. Isegi gümnasistidel on vaja olla laps ja ka õpetajal on vaja olla laps. Ja võtaksin kokku meie kooli väga palju toetanud õde Magdaleni sõnadega, Essexi kloostrist õde Magdaleni, kes kunagi aastal 2012 käis meil Nõmme kirikus ja rääkis, missugune võiks meie kool olla ja ma mäletan tookord, tundusid tema sõnad täiesti käega püüdmatu kosmos ja tasapisi on need ilmunud nii nagu mingisugune salakiri või piimaga kirjutatu, mis ilmub siis kuidagi nähtavale tõepoolest siin meie reaalses elus. Ja seal õde Magdalen ütleb nii, halvim, mis saab ühes koolis juhtuda, on see, kui meid pannakse unustama, et me oleme kuningalapsed. Tasase ja alandliku, aga kuningalapsed. Ja et me seda ei unustaks, siis lõpetan troopariga eile samuti Irina poolt viidatud püha märter suurvürstinna Elisabeti troopariga. Alandlikkuse varju peitsid sa vürstliku au, Jumalast valgustatud Elisabet, ja Kristus teenisid kahe võrd, ühtaegu nagu Marta ja Maria. Alastuse, kannatlikkuse ja armastuse läbi puhastatud, tõid end Jumalale õiglaseks ohvriks. Nüüd sinu hea tegevat elu ja kannatusi austades, sind kui tõelist õpetajat palume, püha märter suurvürstinna Elisabet, palu Kristust Jumalat, et meie hinged päästetud ja valgustatud saaksid. Aitäh!